Aqyuif aqnyir-anr dawqcawq puq ma de. Iqnan khawf tiqnan Miqyaer nae dzoerlar-euq mirnae, aqyuif aqnyir nae ya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Dzeurlaf ngae khawf, tiqjaw dzoer-awr nae tersar maqgaq larni ghae-euq khoer-aq, gardeuv computer tanrkar janr-euq maqtsaq mir-a. Maqgaq lar. Nar iqnan khawfni tersar gaqlar maqgaq lar nar khawfni tiqpov bof khof le aqyuif aqnyir de. Hawrjeq tersar teugar deuq aqyawf lavbof teugar teu kaer kaq-aer teu teu, arciv yawshaq nga nar iqnan khawfni maqkeuv lar mirnar nae kaer kaq-aer ma. Aqyuif aqnyir-anr bisiq bigaq mawf-eu jeq jav nar hawrjeq nya. Aqnymr aryaq arcuiv caev par-aer aqyuif aqnyir-aq, yawqjawr yawq nar naqliq 7 laf gui nae danqbae nar nymrcif nar naqliq 8 laf nae danqbae lar-iq. Aqjeq mir nga laer nar, heupaw khawfni mrcif jav-awr nar, narhaq paw jawr-eu maqngeur nar khawfni irkanr paw jawr-eu deuq 7 laf gui nae nar arcuiv maqdan lar-eu jeq nga laer dur nae, nymr 8 laf nae danqbae ma. Nar teumirnae yawqjawr yawq khawfni 8 laf nae danqbae ma de. Nar mirnae nymrcif-aq, aqyuif aqnyir nae-aer ya dzoerlar-euq teugar teu-aq, noeqtmq ma. Aqyuif aqnyir-awq ni ghaq za-awr nae, ngamaf gardeuv jawr nae ghaq bi deuq-awq ni ghaq za taef-a laer, nymrcif aqduimaf geujeq garkawv-anr ghaq yurgeuf-ar nga laer nar, nuima sar paq-aer maqghae gar nae nuima sar-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ghaq yurgeuf-ar ma. Aqyuif aqnyir-awq aqduimaf aqnymr COVID nargawr ghanrcae aqduimaf yadaef ngae tiqjawr, nuima sar paq-aer maqghae nya. Noeqshaq paq-aer ghae-eu aryamq tiq yamq mae. Aqjeq mirnae aernar, nargawr nyawqlar gar-awq yaguv yayanr paq-aer ghae laer, laer irdov nar aqdui ha nyawqlar maqsiq laer noeq. Aqnymr ngaq ha gar yaerduq khawf nymr jawr nae zaqdeuq 70 80 ghaq jawr nae sanqbof bi dzaw-ir luf ma nar, khanqlanr mya nar khanqlanr mya. Lafnyir paw ir nae sanqbof dzaw-ir ngae tiqjawr yawmaf nargawr lavnyawq nae ghoflar maqsiq maqngeur nar yawmaf-anr nyawqler maqsiq laer lawr. Aerlawr khawf aqduimaf hae, nuima sar paq-aer maqghae-awq ni nuima yasar mae laer, maqngeur nar nuima aqjox yasar laer iqnymr cif aqduimaf ghaq yurgeuf-ar ma. Teumirnae aqduimaf heujeq-anr yaghaq ler nyani, aqduimaf yashar pov mae. Aqyuif aqnyir-anr haeq nymrcif-aq, lof-aer naeq mawf nya. Teugar hawrjeq lafov teugar deuq-anr arbof caev teugar teu aqgeu jeq nga laer aernar, hawrjeq aqduimaf aqkaqzaq, aqdui ha-euq aqkaqzaq lafov mirkhanq-anr jawr-eu aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae, Kalizaq geuflar-awr nae khaeq-awr khavgar yadaq luf-eu deuq-anr cawba-eu laer taqdov taq-awr nae aqyuif aqnyir-anr yawqha nuima keuv-awr nae armyav damq mawf nar, damq nya mae laer haeq gardeuq-anr, banci gardeuq-anr bicaev taq ma. Aqyuif aqnyir-anr nymrcif hawrjeq lafov meuq-eu jawr-eu aqkaqzaq aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae guiqlanq aqjox sharluf nga maqngeur nar, aqyawfmaf nae sarkir kamqtaq-eu gar bi hawlaer laeqhmq taq-aer nar, teumirnae laqkhaq caer mya. Aqdui ha maqir keuv nya-awq ni, aqdui ha pyur shuir-anr ghoe-awr nae, pyur shuir ghoe-awr nae aqduimaf aqyawfmaf-anr cawba nya mirnae nar, teumirnae aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae aqyawfmaf kakhof-eu jeq zagar hawngae laqkhaq zawr tsaev lar paq-aer nya aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae iqnymr jeq-aq aryamq maqbi smr-eu, maqbi smq-eu gharduq ngar haeq gardeuq-anr nyiq kawv bi hawlaer laeqhmq taq-aer hawrjeq lafov meuq-eu jawr-eu maqngeur nar, lafov mirkhanq-anr jawr nae aqyawfmaf Kalizaq geuflar-awr nae aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv yagaq ngae aqyawfmaf nuinoeq uqduq-anr aqjox-aer noeqler ngaq laer maqngeur nar, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur heu aqsur ghaq nga laer noeq nga laer gardeuv hawngae yamawr-ar mae. Aqyawfmaf ngaeq-euq lawr, aqbawr tiqbawr nae sarkir kamqtaq-eu khawf jav nar, aqyawfmaf guiqlanq shar ngae dawqcar car maqngeur nar, aqyawfmaf dawq zmq her aqjox zmq nya laer khawf ni mawr-ar mae. Teumirnae aqkar nmrma dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae ir-anr ma aqyuif aqnyir-or. Nymrcif-aq haeq gardeuq-anr maqle mirnav nae ngar yaerbof tiqdeuv gui mawf nya. Geudeuv nga laer nar, Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4 heulof-aer taq mae. Tsawrhaqzaq dzaqdzaq dawrdawr-euq baqdanae taef-aer daefnya maqngeur-a laer taq. Aqgeu jeq baqdanae daefnya nga aernar, Miqyaer-euq khaqmae nae dovle-euq dawq yawqdawq nav-euq baqdanae daefnya mae laer. Aqyuif aqnyir-or, haeq teugar aqnymr aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, shaqzanq nargawr yatanq puq ngae aqduimaf daefnya ni aqduimaf Miqyaer-euq dawq yadzaq-eu mae. Miqyaer-euq dawq ya yur geuf-eu mae. Maqngeur nar, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, shaqzanq nargawr ya tanqpuq ngae aqduimaf shaqzanq nargawr maqghaqler nya. Maqngeur nar aqduimaf nuima sar sar maqdaef nya. Nar gar dawqcar tiqbymr laeqhmq taq-euq aqgeu jeq-eu dawqcar nga laer nar, Miqyaer-euq sarjax-anr tafler-awr nae cartaq-euq dawqcar, aqyawf aqduimaf-anr mirtsaq khoertav guiqlanq bifnaeq laef-eu laer nar, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqyawf-euq sarjax-anr yanoeq tmq-eu laer nar, heugar heu bymr nar aqjox aertaq nga nar, Miqyaer nae aertaq-euq dawq yawqdawq nav-euq ya pyeuflar-awr, yawqdawq nav-euq ya byanlar mae laer aertaq mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-awr laer aernaeq mawf nya. Aqduimaf mirtsaq khoertav jawr ngae, shaq-awr zanq-eu jeq ya tanqpuq ngae, taqguv laer Miqyaer-euq dawq teu aertaq taq, yawqdawq nav-euq ya byanlar-awr, yawqdawq nav-euq ya pyeuf-ar mae laer aqnymr dawqcar narhaq ma. Mqdzeq dzeq-eu tersar-anr narhaq-awr, dawq ngae-awr dawqdzawr mrluf mae. Taeq mrdmr uryaer piqlar-awr nae, yawqgui aryamq bidzeur irluf. Mq-eu lafkhoer hawrghae le-awr nae, nuima pan-awr guiqlanq hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur-or, gor-eu mqpanr nae, Miqyaer-euq baoq saevdav le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Siqyoeq saer-eu ngoer-eu lafkhoer saer, yamq tsaq ngae, nawr bi yaerluq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, yar-eu yawsanr ghaq noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-awr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gaq jeq-awr. Nawq-euq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawq-anr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq, yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer Nawq-euq gar jeq-anr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma. Nawq-euq gar jeq-anr. Nawq saqjav aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Ngeur mae de, Miqyaer nae aer-euq dawq-aq, yapyeuf lar-awr yabyan lar mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae aertaq-euq, Miqyaer nae aertaq-euq dawq yawqdawq navluf maqngeur nar, Miqyaer-euq yaerbof Jarlif-anr aertaq-euq dawq yawqdawq navluf maqbyan lar khoerkeuv-aq, tiqtoeq tiqbof taef-aer khawfni maqbyov nya laer aertaq. Yawqdawq navluf yawqjeq navluf yabyan mae laer. Teumirnae Aqda Miqyaer-euq sarjax-anr noeqtmq-awr nae daefluf tsawrhaq yawqghaq navluf aqjeq keuvle teurle khawfni nuisar of-awr laqkhaq caer caer daefnya-eu mae. Aqyuif nyir-anr haeq nymrcif ghaq bif laer ghae teugar teu, aqyuif nyir haeq ngaq nae bi cantae-ar mawf mya. Ngaq-anr ghaq zalar lof-aer nawmaf-anr khawfni ghaq zalar taef-a laer khoerlof-aer noeqtmq ma. Kalizaq teu yawqjeq yawq keuvle teurle ngae maqngeur nar, maqmuiq-eu jeq keuvle ngae, coeqlar deuqlar-eu jeq laer, aqdui ha nae noeqtmq taq-eu jeq-anr maqza ni, aqdui ha nae mrza ma laer maqngeur nar, khoergar lekeuv ma laer noeqtmq taq-eu jeq-anr maqlekeuv nya ngae, aqduimaf laqkhaq caer caer maqdaef nya-eu aqjeq mirnae nga laer maqngeur nar, shaqzanq nargawr keuvle ngae, aqdui ha laqkhaq maqcaer nya-euq khoer aqjeq mir nga laer, iqnan iqnymr cif haeq gar tiqkawv lof dzawgeuf lar ma. Ngar gar heukawv-anr hawlar-awr nae ghaq yawr zalar nya nar, teumirnae aqyuif nyir khawfni ghaq za taef-a laer dur nae, iqnan nymrcif heuyaq-anr taqdov-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-a ma laer lavdov taq ma. Aqyuif nyir haeq gar uqshoe aer lof-aer, lar-awr mirkhanq-anr jawr nae aqbawr tiqbawr nae sarkir kamq taq-euq gar aqdui narhaq-ir ma. Sanqpaq Yeqsur jan-aq, narma mirnan gaq-anr aqyawf siq-eu iqnan dovlar jir aqyawf dur bartsaeq mae laer teulof jan mya. Ngamaf durnaeq gur nae-euq maqshir khav gharduq panq-eu jeq-a ler laer maqaer ni, yawqha nav yaqhuiq siq yaqnyir mawrmawr-aer-euq Sanqpaq Yeqsur khoer darkawv lafyaq tafsaef ghae khoer, khoerdeuq maqmawf uqdzeur mirtsaq yawqghaq laer daeflar nae aqyawf yawf khoer par daef khoflar mir-aer, khoernav noeqjan mya ngaq-anr, ngaq-euq jir khoerlof pyeuf-ar nya mae laer noeqjan nya. Aernar nar lar dawqbae nae garma caw nya ma. Garma maqpar caw nya, yufgar pov lar-awq maqlar nya nya. Aernar nymr pov Sanqpaq Yeqsur Kali jan-anr nae aqjox pyeuflar nya nae taq-aer mya lo caw nya mya. Hawjeq mya nymr-aq, nyiq pov. Hawjeq mya garma. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawr yawbae ogar nar nae tiqjeq maqcaw nya nymr Sanqpaq Yeqsur Kali jan-a mir-aer, aqkuir awqluv nya lar, aqlaf luv nya lar, caw nya lar mya-or. Aqmyan aqmyan lof-aer maqluv maqlar nyani maqpar ghae nga-awr. Aqmyan myan dur yufgar pov lar maqlar nyani aqmaq ghae myanr lawr nymr-aq, aqjeq caw nya mya-e. Nymr-aq tsaqler-a jeq maqngeur bawr yawlaw law-aer. Yawdawr nya lar nya nymr-aq yahawq. Nymr-aer nae yahawq maqyawdawr nya khoer yahawq yawdawr nya. Nar yawlaw law-aer Miqyaer teunav maqtser parbi taq-aer ni Miqyaer baoq bimawr mae baw le. Ngar jir ni Miqyaer-anr jan duidui ma. Aqbawr heu yawqha yawqdawq parlar nya mae laer noeq mir-a. Narma-eu mirnan gar anr-eu mae, iqnan dovlar-aq yawsiq dur tsaeqlar mae narma. Ngeur mae ngeur mae ngeur mae, heu Miqyaer nae bae aqbawr de. Guiqlanq ma, guiqlanq ma saqlaq lof-aer sher. Guiqlanq huiqma de saqlaq-or. Guiqlanq shar caw naeqlaf-eu. Guiqlanq shar caw naeqlaf-eu. Guiqlanq huiqma. Yawqdawq par mya nymq-aq, shirkhav ghaq-euq ma heu tiq yir-aq shirkhav maqde. Guiqlanq huiqma. Oerbar uqdov sar ir-eu khoer nuima-awq maqnoeq ni. Ngaqbur ngoer ngoer ghoflar maqjer naqtaq mawf keuvlar nya nga laer ngoer ngoer ghoflar khoer iqnan yawqyir yawdaef parlar mir-a saqlaq lor. Miqyaer guiqlanq mir-a. Miqyaer guiqlanq mir-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma ngar teumirnae ngaq nuima byan laer nuijan khoerlof jav-eu mir-a. Laqkhaq caer mir-a heulof yamawr ngae tiqjawr, Miqyaer jan nar, yawqjeq nav pyeuflar nya mae. Uqshoe aertaq-euq lof-aer Miqyaer-euq dawq-aq, Miqyaer nae ngaeqtaq-euq sarjax-aq, yawqdawq nav-eu ya pyeuflar-awr yawqdawq nav-eu ya byan-ar mae. Aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr kur nar, aqgeu jeq-anr yadaq luf lawr khawfni ghaqler nya mae laer aernaeq mawf mir-a. Haeq gar aqbawr teughaq aqyawf garma maqcan nyani pyeuf-ir-euq khawf, ghaq maqur ni pyeuf-ir-euq khawf, aqyawf yawshuif shuif laer ghaq urlar-awr nae aqyawf yawshuif shuif laer daefzir yawshuif jav-euq teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur shir gar nae ghofdaef lar-euq baoq khoer hmq baqdanae mae. Aqyawf aer mya lawr, Sanqpaq Yeqsur shir-euq garkawv-anr tafler nae aqyawf jov-aer noeq laer lawr. Nar teumirnae laqkhaq caer mya. Sanqpaq Yeqsur garkawv aqyawf yagaq-awr nae aqyawf Sanqpaq Yeqsur ya hageuf lar-euq mirnae, dzar tiq hmq haw-ir ma. Aqduimaf gar khoerjeq aqyawfmaf guiqlanq shar ngae aqjox shar shar jawr nga laer. Vì ngày hôm nay Cha đã ban cho ta ngày tươi mới, một ngày tươi mới Cha đã ban. Chúa dành cho cha những từ, hãy đến với Chúa dành cho cha những từ. Vì ngày hôm nay, vì ngày hôm nay Cha đã ban cho ta. Mae dae aqyuif nyir dae aqyawfmaf lar meuq-eu jawr nae aqyawfmaf guiqlanq sharluf-eu hawrjeq lar dawq-awr nae sar taq nya-awr teugar teu nar, nar ghawqmya hmq jar aqyawfmaf bardeuv-anr lar meuq-eu jawr nae, aqnyir tiq ghaq lawr, aqnyir saqlaq tiq ghaq, povdzoeq laer kur-aq aqyawf nae shalaf-euq nar, aqkaq dawq-awr nae cartaq-awq ni ghawqmyani jav mae. Aerlawr khawf nymrcif gar heu, heumyav hmq jar bi haw ma. Heu nar dzar tiqpov dzoer-a ngae parbi haw ma siq. Aqyuif nyir hae aqyawfmaf-anr cawba-eu maqngeur nar, aqduimaf taiq mirkhanq-anr jawr nae aqyawfmaf nae tiqkawv lof-aer shaqcaw ma maqngeur nar, aqyawfmaf shaqzanq yadaq gar ngaq ha-awq ni nawmaf-anr cawba mawf mya laer noeqlar-awr nae, noeq-awr nae cawba mawf mya laer aernar, gardeuv-anr บัญชี teugar, ICANN teugar deuv-anr smq-anr lef nya mae de gardeuv-anr, saqlaqma burcir hawr nae saqlaqma burzir-euq บัญชี gardeuv-anr smq-anr lef nya mae. Teugar deuv-anr lafov gardeuv-anr arbof bof gar gardeuv caevluf mae ler บัญชี teugar lawr. Nar mirnae aqyuif nyir ghaq heulof bifnaeq mawf-aq, aqdui ha aqkaqzaq iqnan Miqyaer-euq kakhof-eu jeq zalar-awr nae aqyawfmaf tiqnan sar-aer tiqnan, tiqnan sar-aer tiqnan aqyawfmaf ghaq urlar-awr maqngeur nar, larmeuq-anr aqnymr danqbae-awr nae Sanqpaq Yeqsur laqkhaq caer-euq guiqlanq dawq teu khawq-ir luf nga, ghawq-ir luf nga. Aqyawfmaf jawrgar yawqghaq navluf jawrgar gaqdoe luf nga. Nar teumirnae laqkhaq caer mya. Heu nar COVID maqjav-ir nar, aqduimaf gardeuv taiq meuq jawr tsawrhaq khawfni aqyawfmaf jawrgar dawqdae yaghaq mawr-ir taef-a laer noeqtmq ma. Aqyuif nyir hae nymrcif-aq, aqduimaf ghaq yurgeuf lar gar le-anr ma aqyuif nyir. Aqnymr cif aqduimaf ghaq yurgeuf lar nar, geufkawv nga laer nar, uqshoe aer-euq lof-aer, nuima sarpaq-aer maqghae gar nae nuima sar-eu. Aqyuif nyir hae teugar teukawv-anr le ur ngae tiqjawr, ngar garkawv tiqkawv janaeq mawf mya. Garkawv tiqkawv teugar teu nar, aqyuif nyir par nar taq de, teugar teukawv aqduimaf-anr dzawgeuf jeq zawr jav. Nar ngar khawfni teukawv gaq baebae ngae, ngaq nuima-anr teuflar mya. Nar ngar khawfni sharnoeq ma. Garkawv teukawv gaqlar-awr nae, aqdui ha-anr tser mr-eu tiqjeq pyeuf-eu nya laer, aqdui ha-anr siqduq tiqjeq pyeuf-eu nya laer, aqyuif nyir haiq laer nga. Saqlaq tiq ghaq jawr-eu aqyawf yaerbof yaerdawq dzaw-awr nae, sanqbof dzawgor taq-awr nae aqyawf saqlaq geufluf nga. Nar, guiqlanq dawqmaeq-eu zawr nya jir teughaq lawr, guiqlanq dawqmaeq-eu zawr khav nya-awr nae nar, aqyawfmaf meuq-eu lafkhoer-aq aqyawf armyanr dov duidui-aq. Teu nar garhu dzeurlaf-euq 200 300 khof dzeurlar-aq, teugar teughaq lawr. Nar, aqnymr yawshuif shuif laer aqyuif aqnyir tiqpov par ja pov naeq ma. Nar, aqyawf armyanr teu dov mirnae yawqmeuq yawq-anr gaq keuv-ir nga. Teugar teughaq aqdir pyeuflar-euq jeq-a de, aqyuif aqnyir de, aerlawr khawf aqgeu deuq-a laer ngar maqaer. Aerlawr teugar teughaq laer hawrjeq garkawv heu bi janaeq-awr nae bisiq nya taef ma. Hawrjeq aqyawf tsawrmyanr khoer yawqmeuq yawq-anr gaq keuv-ir-awr nae, aqcawq yawqmeuq yawq-anr jawr-eu Kalizaq deuq aqyawf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq laf laer kur-aq. Nae kur ngae tiqjawr garhu ba nar, heubir maqjav nga. Heubir maqjav ni lawq-anr dziq nae ya ir ngaq nar, aqyawf meuq khoer meuq-anr ir nae guiqlanq dawqmaeq ir-eu laer lawq-anr dziq ler nga. Lawq-anr dziq ler ngae ir ngae tiqjawr, aqyawf iqmalavshav-euq ghanrcae ir keuv nar, iqmalavshav-euq ghanrcae ir keuv nar, jaqlaer laerma bawlar-awr nae lawq khoer lawq-anr bawcoq par bawlar nga. Nar, yashir mya laer iqnan laer noeq ler nga saqlaq-eu ghaq. Aqyawf duidui nga, yawdzuq dzuq-eu, yawdzuq-eu gangan laer, yawdzuq dzuq-eu teu lawr. Nar, aqyawf guvluf ngae tiqjawr, tersar tiqsar gaqlar jeq yawq. Aqgeu jeq nga laer nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu tersar gaqlar jeq. Miqyaer jaceuq-eu tersar gaqlar nya laer tersar khoer caw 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 can can ir ngae tiqjawr, maqshaq nyiq-aer tsawrhaq lawq khoer lawq-anr anrluf-eu, jawrluf-eu, ya za khoerjeq ngaqshaq nyiq-eu za khoer cawv-ir nae paertsanr dofduf jawr-a jeq. Nar paertsanr dofduf jawr-eu khoer, khoerjeq lawq khoer lawq baw pyav par-aer baw khawf ni, tiqjeq khanq maqlanr ni sharsuq ni, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq dawqcar car jawr mirnae, saqlaq khoerghaq zanqdui dui ler-aq jeq. Zanqdui dui-aer nae saqlaq khoerghaq narhaq jeq teugar, jeq ngaqshaq nyiq-eu ghaqmanr manr dzaq-eu teu smr ghaq-anr, nawmaf smr ghaq teu aqduimaf shirler par-aer keuvle taq-eu teu, nawmaf-anr tiqjeq maqnoeq-ar nya laq laer narhaq jeq. Narhaq ngae tiqjawr, ngaqshaq nyiq-eu khoer smr ghaq saqlaq khoerghaq-anr aqjox-aer khofnaeq nga laer nar, saqlaq-or laer naeq nga jeq. Tsawrhaqzaq tiq ghaq ircuf gapuf taq-euq nar, shirler mirnae cawba naeqlaf laer teuv-euq mae laer naeq jeq. Khoer-aq tiqjeq zanqler par maqghae-a laer, aqjeq mirnae nar, aqyawf shirler laer ghae mirnae laer, guvluf mirnae laer, saf mawq-awr nyani teuvluf mirnae laer. Nar tsawrhaq tiq ghaq ircuf nae bi gheudov dzeur-euq gar, shirler nya-ir laer, saf ghawr tsaev-ir nya-ir laer peuq teuv teuv jawr teugar teu-aq, aqjox sharnoeq nmr laer aer ngaq jeq. Mirtsaq-anr gheudav dzeur-euq gar nae teuvluf-aer teugar teu-aq, uir-euq uir yurlar par ghae maqngeur nar-awq ni tsawrkhof ngar laer awq haw par ghae nga teu laer. Ircuf-anr gapuf taq-eu tsawrhaq maqngeur nar maqteuv-a saqlaq-or laer naeq ngaq jeq. Ngaq ha ircuf nae bi gheudov dzeur maqde laer. Nar ircuf-anr gapuf taq-eu deuq teuv nar, teuv manr tsanr taef-a laer. Nawr saqlaq geuf taq-eu teugar teu ircuf gapuf taq nae jawr siq-aq saqlaq-or laer narhaq ngaq jeq. Nar narhaq ngae tiqjawr, saqlaq khoerghaq aqyawf nuima lafkhoer tawvler ngaq jeq. Aqdui saqlaq geufluf-anr nae yaerbof teu navni dzawgor taq-euq teu, shaqzanq narkawr keuvle ngae, shirpar shirtaw taeqle ngae, aqjeq mirnae shirgar guv nya ler heu laer, aqyawf heulof noeq ler ngaq jeq. Nar, ghaqmanr manr dzaq-eu ngaqshaq nyaef dzaq-eu teu smr ghaq teu, aqjeq mirnae Miqyaer-anr teunav nar jan zif taq nga teu laer. Nar, aqjeq mawrlar nga laer aernar, ngaqshaq nyaef dzaq-eu ghaqmanr manr dzaq-eu khoer smr ghaq nar, Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer jawr nae, aqyawfmaf Miqyaer aqsur aqli laer siqnya-euq mirnae nga laer mawr nga. Aerlawr khawf saqlaq khoerghaq, aqyawf saqlaq geuf taq-awr khawfni, dzawgor taq-awr khawfni, aqyawf-aq Miqyaer-anr noeqtmq jeq maqjav-awr nae aqyawf maqzif nga laer mawr nga. Nar aqyawf khoerlof-aer yagaq ngae tiqjawr, khoer smr ghaq nae bi aer ngae tiqjawr, aqyawf noeqshaq duidui-aer nae meuq khoer meuq-ir nga aqyawf-anr kurtaq-aer meuq. Nar aqyawf guiqlanq dawqmaeq khawfni yawpar maqmaeq nya jeq. Aqyawf-anr hmq-anr bingaeq mirnae aqyawf yawqhar yawqha pyaevtser luf mirnae. Nar, khoerlof-aer khawfni aqyawf meuq khoer meuq-ir nae guiqlanq dawqmaeq nga maeq-aer nae uq-ir nae, aqyawf Miqyaer-anr tanqshar nae aqyawf yawshuif shuif-eu laer Miqyaer-anr sharpov-aq, sharpov ngae tiqjawr aqyawf siqnya lar-awr nae, aqyawf danqbae dav-awr nae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr siqduq nae, aqyawf garhu armyanr dov myav maqtser, aqyawf pardov dzaeq-ar nga. Nargawr-aer nar aqyawf Kalizaq armur yawmyaq mur bae-aq laer aertaq. Aqyuif aqnyir-awr, iqnan heugar deuq hawngae tiqjawr, aqduimaf-eu daefzir aqgeu jeq dzawgeuf lar nga laer nar, iqnan haeq Covid nargawr ghanrcae aqduimaf jawrluf ma. Covid nargawr-euq ghanrcae jawrluf ngae, aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq siqnya-awr, aqdui ha Kalizaq geufluf-eu, aqdui ha Covid nargawr-anr guv nya laq? Aqjeq mirnae guv nya maqngeur nar, aqdui ha shirgar guv nya laq maqngeur nar, aqjeq mirnae guv nya laer, aqyuif aqnyir-awr, guv-eu taq maqguv lar laer nmr ngar maqaer. Aerlawr khawf, aqdui ha yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya nga. Aqdui ha Miqyaer-euq sarjax-anr yanoeq tmq nga. Aqdui ha Miqyaer nae aqdui ha-anr jeq aernaeq taq laer aqdui ha yasiq nya nga. Aqyuif aqnyir-awr haeq, aqdir aerlef nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr pyaevtser nae hawtser luf duq-aq, hawtser luf deuq-aq siqnya mae. Aqgeu jeq nga laer nar, arsaq saq ngae zir nargawr gawrma ghawqmya jeq dov-ar mae laer aertaq mae. Haeq teumirnae siqnya mae, aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae yanqler par ghae-aer jeq maqngeur-a. Aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq siqnya taq-ar nae, Covid nargawr dov-ar ngae tiqjawr maqir peuq ni tiqgar nymq tiqgar nymq ir peuq ni khoer-awq guv teu-awq guv laer ghae nae, aqdui ha aqcawq-anr ghaq jawr bifnaeq nmr aqyuif aqnyir-awr. Haeq laer aernaeq mawf nya. Teumirnae yanr par ghae-aer jeq aqdui ha yanr nae teunav nar guv keuv maqtsaq nga aqyuif aqnyir-aq. Nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf nya. Miqyaer nawq-anr ghaq bifnaeq-aq mae. Miqyaer nawq-anr ghaq zaqsiq tsawrganr bifnaeq-aq mae. Miqyaer tanqshar-awq. Tiqgar haw ya ir laer ngae, ir par ghae nar ir-awq. Miqyaer nawq-anr hawlanr naeq mae. Teumirnae Miqyaer-euq yaerbof-anr hawlar ngae aqjox aertaq nga. Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 1 lafkhoer, Ya've Miqyaer ngaq-anr yawbo lof-aer bosav luf mae laer taq. Teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mr nar, nawr aqgeu deuq ir khawf Miqyaer nawq-anr bosav luf mae. Miqyaer nawq-anr hawsav luf-eu mae. Miqyaer nawq-anr maqbyaerdzae-a. Aqyuif aqnyir-awr, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-aer nae yawjeq mrjeq nishawq, aqdui ha mirtsaq khoertav-anr zirjir-awr nae Miqyaer nae sheuqkhof nar khawf ni, khoer-aq Miqyaer muiqdzaeq dzaeq-eu jeq mae laer aqdui ha-anr aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae Miqyaer nae aqdui ha-anr sheuqkhof nar khawf ni laqkhaq caertavni Miqyaer nae jawrler. Mirtsaq khoertav yawdaef bidaef nar khawf ni, Miqyaer-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof jav jav daef ma laer kurcawq ma. Teumirnae taqngaer daef nyiq nyir de, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu-aq, Miqyaer aqduimaf-anr bosav luf mae laer taqngaer. Aqduimaf haeq gar tsawrhaq tiq ghaq-anr dzawgeuf ma. Aqgeu ghaq nga aernar, ghaqkhaer Pawrluv, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur janlar-awr nae aqyawf Kalizaq armur baebae can-ir-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqmaeq can-ir-aq, khoerngae tiqjawr aqyawf khaeq-awr khav gar yadaq duidui mae, yadaq duidui mae. Tiqpov jav-eu haeq laer aertaq-euq mir-a. Aqyawf meuq tiq meuq-ir nae guiqlanq dawq maeq-ir ngae tiqjawr, aqcawq aqyawf-anr nuikhanr maqshir-eu deuq maqngeur nar, aqyawf-anr muir-eu deuq khaqlo yur nae biq-a laer. Khoerngae tiqjawr khaqlo yur nae biq ngae tiqjawr, shir ngaq laer dur-aq jeq. Shir ngaq laer dur nae, meuq-eu meuq dzer-anr, pu pu dzer-anr uiq dzae-ir ngaq. Heugar nae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf noeqlar nae beular-awr nae, aqyawf maeqhu paw can-iq mae laer aertaq. Aqyuif aqnyir haeq ghaqkhaer Pawrluv teunavni aqyawf yadaq nar tiqpov par jav ngae, aqyawf kawq-anr parbi nyaef-a, kuv parbi nyaef-a. Khoerngae tiqjawr aqyawf ha aqjox aertaq nga laer nar, ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 25 lafkhoer heulof taq mae. Aerkhawf, saerghanr caelar ngae, Pawrluv hawr-euq Siqlav guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar carcar-aer jaceuq luf mae. Kuv-anr urluf-eu deuq khawf narhaq luf mae laer taq. Aqyuif aqnyir-awr, ghaqkhaer Pawrluv-anr nae Siqlav yawf kawq lafkhoer anr ler ngae, kuv lafkhoer anr ler ngae, Miqyaer-anr carcar jaceuq nga. Miqyaer-anr jaceuq nga, guiqlanq carcar. Nar, teugar tiqpov hawngae, nuima sar paq-aer maqgeu gar nae nuima sar-euq teugar teu aqjeq mirnae sar-euq nga laer gar mawrlar nga. Aqyuif aqnyir haeq aqduimaf-eu daefzir-anr par anr-ir ma. Yawjeq majeq aqduimaf tiqjeq maqjanr laef-euq gar aqduimaf-anr nyaef-awr nae kurdawv naeq-aq nar, aqduimaf Miqyaer-anr jaceuq nya mya laq? Nuima sar nya mya laq? Teu aqjeq mirnae nga laer, uqshoe saqlaq tiq ghaq ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq khoerdeuq nae jacawq-euq lof-aer durler mya laq laer, aqdui ha daefzir khoerghaq lof durler mya laq laer, aqduimaf yawqha mawrdo yawqha tser mr nya mae. Ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir lof-aer aqdui ha-anr keuvle teurle ngae, aqdui ha aqjox-aer ghae nmr, Miqyaer-anr nuima paer-eu laf maqngeur nar, Miqyaer-eu teujeq ngaq-anr aqjeq bi keuvle, Miqyaer-eu ngar nawq-eu gar mr gar nae yawmuiq jeq maqza nya-iq, Miqyaer-eu ngar nawq-eu gar mr gar nae shaqhawr zanq-eu jeq taef puqle nya-iq laer, Miqyaer-anr dawq uqdov laf maqngeur nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu laf laer, aqdui ha yawqhar yawqha tser mr nya mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf yawr-aer taq nga, aqyawf aer laer taq, ngaq-euq gharduq-aq yawdaef yadaef nar-eu ni, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq daef ma laer taq. Yashir nar khawf ni aqyawf gharduq jir jeuq ma laer. Aqyuif aqnyir-or, haeq teugar tmq mr haw ngae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf kuv-eu lafkhoer anr ngae tiqjawr aqyawf laqkhaq caer caer daef nya teugar teu-aq, nuisar of-aer daef nya teugar teu-aq, ngar maqzanq ler nya. Aqdui ha daefzir khawf ni Miqyaer-euq sarjax, Miqyaer-anr tsoftsaf taq-awr nae Miqyaer-anr cawqcawq taf-eu jeq jav-eu nar, aqdui ha khawf ni ghaqkhaer Pawrluv laer maqmuiq-eu jeq keuvle teurle ngae, aqdui ha khawf ni nuisar of-aer laqkhaq caer caer janrnya mae. Nuima sarpar-aer maqghae khawf ni nuima sarnya mae. Aqduimaf Kalizaq deuq mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maeqjuir juir juir maqpar daef ma laer aqduimaf aertsaev dzeur ma. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae bartirsaq hageuf ngae, mirtsaq aqdui ha-euq nanrhan byaerdzae yaf-awr nae, Yeqsur aqdui ha maeqter bi ler nae Yeqsur canter ler ma laer aqdui ha aertsaev dzeur ma. Nar teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maeqjuir maqjuir ni, khanq maqlanr ni aqduimaf daefkar-euq. Aqyuif aqnyir haeq maeqhu paw parhaw keuv ngae, Covid nargawr, aqduimaf Covid nargawr-euq ghanrcae yajawr mya. Nar, khoerngae tiqjawr Kalizaq-anr Covid maqnyawq lar laf laer aernar, maqaer tsaev nya. Miqyaer Covid binyawq lar-eu khawf ni aqyawf aqdui ha-anr tiqjeq paq maeqnaeq-eu laer mae aqyuif aqnyir. Khoerjeq heujeq-anr ghoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu laer mae aqyuif aqnyir. Nar teumirnae keuvle ngae tiqjawr aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer taq mirnae, aqdui ha laqkhaq ya caer mae. Aqmyanluf taef-aer maqngeur, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aertaq mirnae, aqdui ha jaceuq ma. Nawr aqjeq keuvle teurle khawf ni Miqyaer nawq nae jawr mae laer, Miqyaer-aq tiqjeq aqpaq bidov lar-eu laer, bipyeuf lar nga laer nawr siqnya taq-awr nae, nawr Miqyaer-anr heulof jan taq nar, nuima sarpaq-aer maqghae ngae khawf ni nawr nuima sarnya mae aqyuif aqnyir. Gar jaceuq deuvma 23 deuvzaq 4 aqjox-aer taq nga nar, ngar shir-eu navsmr-euq ghaqlawq-anr yacan tsaev-eu khawf, ngar aqjox-aer taq nga lar, nawr ngaq nae-aer jawr-eu mae. Ngar yawdoer jeq keuvle gar maqguv laer taq nga. Ngar shir-eu ghaqlawq-anr yacan tsaev khawf, nawr ngaq nae jawr mae laer, ngar yawdoer jeq keuvle gar ngar maqguv laer taq nga. Aqyuif aqnyir-or, yaerbof teugar teu-aq Miqyaer-euq dawqma sarjax mae. Garpar haw tsafle nar aqjox-aer taq nga laer nar, nawq-euq ganqkawq hawr-eu nawq-euq gawqyoeq ngaq-euq nuima lavsar naeqlaf-eu mae laer. Aqyawf-eu hawjeq ganqkawq laer aer teugar teu-aq, ganqkawq laer aer teugar teu-aq, aqgeu jeq-aer mawf nga. Aqyawf gawqyoeq laer aqgeu jeq-aer mawf nga nar, yawrbo ngae gawqyoeq tmq baf-ar nae, haqyaer maqngeur nar haqlaq haqzuiq yawr-anr kawf dzaqlar ngae, darkawq maqngeur nar hawjeq aqyawf-euq gawqyoeq khoer nae diqdir tae nga. Yawr khoer mqbi kawf dzaqlar laer yawrbo yawsanr-aq le. Nar khoer hmq-anr aer nga, Miqyaer aqduimaf-anr yawrbo lof-aer bosav luf mae. Aqyawf-euq aqlaf maqngeur nar aqyawf-euq gawqkawq nae aqyawf maqmuiq jeq-anr taedov naeq nga. Haeq laer taq ngaq gardeuv, ngar shir-euq ghaqlawq-anr can tsaev khawf, ngar maqguv. Aqjeq mirnae nar nawr ngaq nae jawr mae. Nar teumirnae aqduimaf Covid nargawr ghanrcae aqduimaf jawrluf khawf ni aqduimaf maqguv. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqduimaf Covid ghanrcae jawrluf nya, tiqghaq navnav nar nae taqler dzeur-euq nya, tiqghaq navnav maqya narni khawf ni jawrluf mae. Haeq teugar teu-aq Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr lar-eu laer mae. Aqyuif aqnyir-or, haeq maqnar-eu deuq khawf ni, maqnar lar-eu deuq khawf ni, narlar-eu deuq-anr maqja bu maqja doer ni, narlar dzeur-euq deuq khawfni maqnarlar-eu deuq-anr maqaer doeni aqduimaf tiqkawv lof daef kar-euq. Maqnarlar-eu deuq khawfni narlar-eu deuq navmaqtser muiqdzaeq laer maqngeur. Covid nargawr teu narlar-eu deuq khawfni maqnarlar-eu deuq navmaqtser doerdzaeq laer maqngeur. Yawqghaq navluf-anr geurni Miqyaer aqyawf aqdui ha-anr bi keuvle bi teurle mae. Miqyaer aqduimaf-anr maeqnaeq-eu laer bi keuvle-euq jeq pyeuf mae. Nar teumirnae yawqjeq navluf aqduimaf-euq lafkhoer daefle-eu teugar keuv, aqduimaf yawdaef daef-eu lafkhoer keuvle teugar teu-aq, Miqyaer aqduimaf-anr yawmuiq jeq bidov lar-eu laer mae. Aqduimaf tiq ghaq tirghaq maqdur ler mir laer-awr aqyuif aqnyir-eu. Nar teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer yawfzif lar-awq. Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-awq. Miqyaer-euq sarjax-anr jan-awq laer aqyuif aqnyir kurcawq mawfnya. Heugar yaerbof-awr hawngae heulof-aer taq nga. Aqyuif aqnyir-awr haeq gar yawqha-euq nuinoeq-anr, yawqha-euq nuinoeq nuima-anr dzoeqdzaq mr-eu, dzoeqdzaq jur yamr nga laer nar aqyuif aqnyir-awr haeq laer aertaq nga. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 15 lafkhoer, khoeruqtaf Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nae nawmaf-euq nuima-anr bi uvlanr-awq laer aertaq nga. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nae nawmaf-euq nuima-anr bi uvlanr-awq laer, heulof bi uvlanr nar, nawmaf nuima sarpaq-aer maqghae khawfni, yaq-anr khawfni nawmaf nuima sarnya-eu mae laer. Aqyuif aqnyir-eu, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq aqgeu jeq nga aqyuif aqnyir-eu. Aqduimaf siqnya luf mae, aqgeu jeq-a laer. Ngaq-euq gharduq nar, Miqyaer nuisar of-eu jeq nar, ngar jan mya. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq lafkhoer javluf mae laer. Yawqjeq navluf Miqyaer siqnya mae laer. Yawjeq jeq ngaq-euq mawrdo-anr ciqtsaev nae aer ma. Ngar maeqhu paw le dav ngae, Covid nargawr yanyawq ler lawr khawf, Miqyaer aqyawf arpyar jav nae bi nyawq ler mae laer ngar jan ma. Covid nargawr nyawq ler-awr nae ngar jataq ler nar khawfni, Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq-eu tiqjeq jav mae laer, khoer-anr yur nae ngar aqcawq-anr ghaq bifnaeq-ir nyani, khoer-anr yur nae ngar ngaq-euq mawrdo-anr ngar ghaq khaqlarni laer Miqyaer arpyar jav mae. Maqngeur nar khawfni, Covid nargawr nyawqlar nae ngar Miqyaer naeq-aer yajawr ler nar khawfni, Miqyaer arpyar jav-eu mae. Aqyawf arpyar jav-eu mae. Aqyawf-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq bifnaeq-euq mae. Aqyawf tiqjeq-anr gardanr bi tsoeq ler-eu laer bipyeuf lar-euq mae. Heu nar tiqnan Miqyaer jawrgar yawf ler ngae tiqjawr Miqyaer byacaevni pannaeq-euq mae. Nawq-anr haeq heulof mirnae sheuqkhof-eu jeq, nawq-anr heulof mirnae bi keuvle-eu jeq laer khoerngae nan aqduimaf, heulof lawr nga laer khoerngae nan yasiq nya mae. Hae, khoerngae nan maqkeuv-ir mi nya nar-aer nae iqnan nae Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq nya mae. Aqdui Miqyaer-euq sarjax-anr jan nar, haeq teumaer Miqyaer nuisar of-eu jeq aqduimaf-euq nuima-anr bi uvlanr-awq laer aer teugar teu noeqtmq jeq, har keuvle har teurle-eu jeq lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Maqngeur nar Miqyaer-anr jaceuq-awq laer Miqyaer-anr aqghoe aqma taq-awq laer aertaq-euq. Aqyuif aqnyir haeq gar Jarlif tiqdeuv par haw-ir ngae tiqjawr haeq laer aertaq nga aqyuif aqnyir-aq, Pirlirpiv-euq deuvma 4 deuvzaq 7 lafkhoer, khoerlof-aer shar nar-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq, tsawrhaqzaq maqghov shaw nya-eu nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf nuinoeq nuidur bosav taef-a laer. Aqyuif aqnyir-or, nawr Miqyaer-anr tanqshar-awq. Miqyaer-anr tanqshar nae Miqyaer-euq dawq gui-awq. Khoerngae tiqjawr, nawq nae maqnoeq doe coer-euq, nawq nae maqghov shaw nya-euq Miqyaer nawq-anr bifnaeq-eu mae. Nuisar of-eu jeq, uqshoe saqlaq tiq ghaq ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq-anr narhaq-aer ngae, jaqlaer baw baw-aer ircuf-anr yadanq puf saef nga laer aer ghae ngae tiqjawr, saqlaq khoerghaq zanqler taq-aer jawr mae. Ngaqshaq nyaef-eu teudeuq aqjox-aer shirtaw taeqni keuvle-euq khawfni aqjox-aer laqkhaq, aqjox-aer laqkhaq caer caer Miqyaer jaceuq nya ngar ler heu laer noeq-eu. Khoernae aqyawf nae maqnoeq dov coer-eu jeq ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq khoerdeuq zataq-euq mirnae, aqyuif aqnyir haeq nawr za nar, nawr Miqyaer-euq sarjax teugar teu jan nae nawr zataq nar, nawr laqkhaq caer caer jawr nya mae. Nawr nuisar of jawr nya mae. Nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq keuvle teurle taq aqyuif aqnyir-eu, nawr Miqyaer narhaq sher. Aqjeq mirnae bi keuvle Miqyaer-eu laer, nawr aqjeq maeqmawf nya Miqyaer-eu laer, ngar aqjeq maeqmawf nya laer, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeq ngaeqcawq de, Miqyaer aqyawf naeq-aer bi ngaeqcawq mawf-eu mae. Saqlaq tiq ghaq nae dawqmaeq maeqtaq-eu laer taq, tsawrhaqzaq taq, mirtsaq khoertav yawdaef daefnya taq, saf ghawr-eu baqdanae daefnya nga jer. Saf maqghawr nar maqdaef nya nga jer. Ngeurmae teugar teu-aq, saf ghawr-eu baqdanae daefnya mae. Kalizaq khawfni yawdaef daefnya teugar teu-aq, guiqlanq maqshar nar maqdaef nya laer taq. Guiqlanq shar teugar teu-aq, saf ghawr gar dur-a laer. Nar, saf ya ghawr ni, saf ya ghawr nyani, ghaq ya mr nyani, shiqshaq paw nar khawf ya dzaq nga aqyuif aqnyir. Guiqlanq saflar paw nar geujeq ya dzaq, Miqyaer dawq ya dzaq jeq. Nar teumirnae, aqdui shiqshaq paw hawqdzaq-awr nae saf yaghawr nga yawdaef daef-eu gharduq. Guiqlanq saflar paw khawfni, aqdui saflar paw khawfni, yawdaef daef-eu saf yaghawr-eu gharduq aqgeu jeq nga laer nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui-awr guiqlanq yashar nga. Teumirnae nawr guiqlanq maqshar nar nawr yawdaef maqdaef nya. Teumirnae nawr guiqlanq shar-awq. Nawr guiqlanq shar nar Miqyaer nawq-anr aernaeq-a mae. Aqnymr nawq-eu daefzir lafkhoer, nawq-eu zawqjir lafkhoer keuvle teurle teugar teu aqjeq mirnae bi keuvle laer khoerngae tiqjawr nawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq za mae. Miqyaer-euq lafkhoer nae oe-euq nuisar of-eu jeq, nawq nae maqnoeq keuv coer-eu, nawq nae maqnoeq dov nya-eu, nawr zataq-euq mirnae. Nar khoerngae tiqjawr nawr taef maqngeur, nawq-eu hawrjeq nawq-eu gardzer jawr-eu aqcawq nawq-anr hawngae tiqjawr zanqler par ghae mae. Teughaq shaqzanq teu navni daqluf khawfni aqjox nuima sar sar jawr nya ler teu laer haeq teu mae. Aqyawfmaf-anr, aqyawfmaf aqdui ha-anr hawmawr ngae, maqngeur nar nawq-anr hawmawr ngae, Miqyaer-anr jaceuq lar-eu, aqdui ha Miqyaer-anr jan-anr aqyawfmaf yamawr ngae tiqjawr. Nar gar yaerbof teudeuq Jaceuq jawrma 23 deuvzaq 1, Ya've Miqyaer, ngaq-anr yawr bo luf bosav luf mae laer taq nga. Ngar tiqjeq maqnymr laer, tiqjeq maqnymr aer teugar teu-aq tiqjeq maqteq laer mawf nga. Ngar iqnan pyurshuir maqjav, ngar iqnan COVID nargawr nyawq ler, ngar iqnan aqgeu jeq nargawr narluf khawfni ngar tiqjeq maqnymr laer taq. Mirtsaq khoertav teugar teu-aq maqzif-a laer siqnya-eu mirnae, iqnan nargawr narluf-eu nae hoyar yufluf-eu yashir nga jer laer yayufluf lawr khawfni tiqjeq maqnymr. Aqjeq mirnae nga laer nar, tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq, aqmyan yashir-a laer maqsiq lar nae maqngeur nmr, shir tiq hmq-aq yawduq baw-eu mae. Nar teumirnae tiqjeq maqnymr, mirtsaq khoertav-anr yaghawq lawr khawfni Miqyaer jawrgar jawrler ma. Sarlaev ni haeq laer noeqtmq taq-eu jeq jav mirnae, nuima sarpar maqghae khawfni nuima sarnya-euq mae. Par hawtsaf ngae, aqcawq-anr taqler dzoerler ni yamr nga yawf nya, nuima sarsar yadaef mawf nar, aqdui haeq laer aernaeq mawf nya, yaerbof yaerdawq aqjox-aer aertaq nga, taqler dzoerler-eu garkawv tafler-awr nae, Lormav deuvma 12 deuvzaq 18 la heulof-aer taq nga. Nawq-euq navni kharjav-eu jeq, khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler-awq laer taq nga. Yaerbof teudeuv-aer taq-euq, aqdui ha-euq navni jav-eu lof-aer nar, khar ghaenya-eu lof-aer, yawqjeq navluf garkawv-anr nae aqcawq-anr tsaqler dzoerler ni mr-awq laer taq nga. Aqyuif aqnyir-awr, garkawv tiqkawv dovlar ngae, garkawv lafhuiq laf maqngeur nar, garkawv khoer lavbyov laf laer aqdui nav jav nga. Aqdui nav, yawjeq mqjeq ngaq nymr lar nae smrkhoeq tiq ghaq khoeqlar-euq nga. Nar ngar nyaef miq nga. Ngar smrkhoeq teughaq-anr aqyawf-anr garkawv lafhuiq-eu nae aqyawf-anr khaeqnaeq laf laer ngaq nav jav. Maqngeur nar aqyawf-anr nyaef-aer nae zanrtaq khoftaq-eu, zanrtaq khoftaq-eu garkawv-anr nae yur-awr nae aqyawf-anr daqnmq-anr nyaefnaeq-ir laf, khawf-awr bi ur-ir laf laer ngaq nav jav. Khoergar deuq nae ngar aqyawf-anr dawqmaeq dawqtsov tsov naeq-awr nae pyaeqnaeq laf laer aqyawf-anr aryamq bif laf laer ngaq nav jav. Haeq teu mae, garkawv teugar teu khar ghaenya-euq lof nar, aqdui ha nav jav lof-aer maqngeur nar ngaq-anr tiq ghaq diq lar-euq nga. Ngar sharsuq ni jawr gar ngaq-euq baqbar tiq ghaq taev lar-euq nga. Aqyuif aqnyir-or, ngaq-anr taev lar-euq khoer-aq, ngar aqyawf-anr taev khof laf laer ngaq nav jav. Maqngeur nar, ngar aqyawf-anr maqtaev khof ni ngar aqyawf iqbax piqnaeq laf laer ngaq nav jav. Heu aqdui ha nav jav nga aqyuif aqnyir-or. Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq, tsawrhaq tiq ghaq nawq-euq baqba arcar paw taev lar nar, armar paw ciqpyawr nae taevnaeq-awq laer taq, bi taev-awq laer, taevnaeq-awq laer paer nya siq, bi taev-awq laer taq. Nar nawq-euq paerkhanq lafkhoer-euq kanr, aqgar lafkhoer duqlof kanr lawr, nawq-anr pyaer geuflar ngae, nawq-anr cae geuflar ngae tiqjawr, lafkhoer kanr taev maqngeur, lafnyir kanr keuv bifnaeq-awq laer taq. Nar heu mirnae garkawv teu dovlar ngae tiqjawr, aqdui nav jav nga aqyuif aqnyir-or. Garkawv teugar teu lafhuiq laf laer maqngeur nar, garkawv teugar teu lavbyov laf laer, aqdui ha aqcawq-anr lavlaeq-aer ngae tiqjawr, aqdui ha garkawv heukawv bibyov-ir mawf mya maqngeur nar, heughaq naeq-aer nuima maqnar mawf nya, heughaq naeq-aer maqcae mawf nya laer nar, aqdui ha ler nae aqyawf-anr iqbax sharpyaeq nya mae. Aqdui ha yawqjawr ler nae ngar laeq-ir mya, ngar iqbax pyaeqnaeq laer aer nya mae. Haeq teu aqdui ha ghaenya-euq, heulof ghaenya nar nawr nuima sarpaq-aer maqghae khawfni nuima sarnya-eu mae aqyuif aqnyir-or. Nawr gardzaq garkawv dovlar khawfni nawr nawq-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq mr nae, nawr yawqhar yawqha hageuf coer lar-awr nae, nawr iqbax pyaeq nya-awr, aqcawq-anr sharpyaeq nya ler-euq nar, nawr laeqbymr tawv peuq-awr, nawr yawqhar yawqha-euq yawlaeq hawmawr nya-awr nae, yawqhar yawqha lafpar ma laer siqnya-euq nar, nawr aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nya mae. Nar, nuima sar paq-aer maqghae yaf-anr khawf ni nawr nuima sar nya mae, aqyuif aqnyir. Nar tiq hmq par haw-iq ngae, aqyuif aqnyir, Miqyaer-euq sarjax-anr ghovshaw laer aertaq-euq. Miqyaer-euq sarjax maqghovshaw nar, aqyuif aqnyir aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, nuima sarsar-aer nuisar of-aer maqdaef nya. Nuima sarsar-aer laqkhaq caer caer maqdaef nya. Aqdui Miqyaer-euq sarjax-anr maqghovshaw nya nar, Miqyaer-euq sarjax teu-aq, yapif lar-awr yabyan lar mae. Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 lafkhoer lof-aer taq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer aertaq. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer aernar, dzartiq dawq par aernar, Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq khoer-aq, yawqdawq navluf mrbyan mae laer aertaq. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, Miqyaer-anr yajan mae. Miqyaer-euq sarjax-anr yanoeqtmq mae. Miqyaer-anr dawqpae yataq mae. Aqjeq keuvle teurle khawfni, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae yadaef mae, aqyuif aqnyir-or. Miqyaer-euq sarjax-anr maqnoeqtmq, Miqyaer-anr maqjan ni aqmyan ghawq-ir-euq nar, aqdui ha-euq yaqsiq tsawrganr ghoe-ir-awr nae aqduimaf nuima sarsar maqdaef nya. Pyurshuir maqjav lar nar khawfni aqgar pov-ir nmr, aqjox janr nae lavjav nmr laer aqdui noeqshaq mae. Teu-aq, aqdui Miqyaer-euq sarjax-anr maqnoeqtmq taq-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu, Miqyaer-anr maqghoe coer-eu jeq mawrlar mae. Nar, teungae tiqjawr aqgeu jeq mawr nga nar, Miqyaer-euq sarjax-anr maqghovshaw nya nga laer mawrlar mae, aqyuif aqnyir-or. Yaerbof aqjox aertaq nga, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 27, Ngar nawmaf-anr nuisar of-eu jeq bif yaf ma. Ngar nawmaf-anr bif-eu, ngaq-euq nuisar of-eu jeq heu-aq, mirtsaqzaq bif-eu lof-aer bif-eu maqngeur. Nawmaf-euq nuima maqsar-aer taqghae, guv khawf taqguv laer aertaq. Aqyuif aqnyir-or, teu Miqyaer-euq sarjax, Sanqpaq Yeqsur-euq sarjax, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq nuisar of-eu jeq aqdui har bifnaeq yaf ma laer aertaq. Aqyawf nae bifnaeq-eu nuisar of-eu jeq teu-aq, mirtsaqzaq bif-eu lof maqbif laer. Aqgeu jeq nga, aqyuif aqnyir-or. Sanqpaq Yeqsur aer-eu teugar teu, mirtsaqzaq-euq nuisar of-eu jeq aqgeu jeq-a. Aqdui ha pyurshuir maqjav ngae tiqjawr, mirtsaqzaq-euq nuisar of-eu jeq nar, pyur nae yabif mya lawr. Aerlawr khawf, aqdui ha pyurshuir maqjav ngae tiqjawr, Miqyaer nae nuisar of-eu jeq bifnaeq le-a. Aqdui ha pyurshuir maqjav khawfni laqkhaq caer nya. Aqdui ha pyurshuir-anr noeqtmq nae daefluf maqngeur laer siqlar nga, aqyuif aqnyir-or. Gardzaq garkawv teurle khawfni, aqdui ha Miqyaer-anr jan-eu luf mirnae, Miqyaer aqdui ha-anr panmaeq naeq nga, aqyuif aqnyir-or. Maeqhu paw tsaf le tsaf le ngae aqyawf aqjeq mr-eu, aqjeq mr laer ghae-eu laer aqdui ha-anr panmaeq naeq nae, aqdui ha Miqyaer-euq sarjax ghovshaw-awr nae, Miqyaer aqjeq mr ghae nga laer aqdui ha hawmawr nya-euq mirnae, aqdui ha nuisar of. Mirtsaqzaq haw ngae-aq, ghawqshar shar ngar ta, shaqsaef ngar ta laer, pyurshuir maqjav-awq ni, laqkhaq caer caer teu-anr deuq-aq janrghae ngar ta laer aqcawq kur noeq laer, aqyuif aqnyir-or. Aerlawr khawf aqyawfmaf maqsiq nya-euq tiqjeq aqduimaf haeq teu mae. Mirtsaqzaq nae bif-eu jeq maqngeur. Mirtsaqzaq nae bif-eu lof maqngeur. Sanqpaq Yeqsur bifnaeq ma aer-eu teugar teu, aqgeu jeq nga. Yawshawr saflar aqdui ha-anr bifnaeq taq. Yawshawr saflar aqdui ha nae jawr nae, nawr shaq-awr zanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae, yawshawr saflar nawq-anr cawba luf-aq, nawq-anr sheuqghae luf-aq, nawq-anr yasiq tsawrganr bif luf-aq, nawq-anr ghaq bifnaeq luf-aq, nawq-anr laqkhaq caer jeq bifnaeq luf-aq, aqyuif aqnyir-or. Teumirnae, aqdui ha Miqyaer-euq sarjax-anr ghovshaw-awr nae yadaef nga, aqyuif aqnyir-aq. Nyiq hmq tiq hmq nar aqjox-aer taq nga laer nar, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 18 aqjox-aer taq nga. Ngar nawmaf-anr murtsoeq aqnymr lof-aer maqbyaerdzae yaf laer taq nga. Ngar nawmaf jawr-eu gar par oe ma. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-euq sarjax teugar tmq-anr hawngae tiqjawr, arnavni, arnavni aqlaer lurbo ni ghae lar nya. Nuima lafkhoer lur laer lar nya. Ngar nawmaf nae jawr ma laer taq. Ngar murtsoeq aqnymr lof-aer nawmaf-anr maqbyaerdzae yaf laer. Aqyuif aqnyir-or, ngar haeq mrlaeq lavlaeq-aer nae kur-anr ya anr ler ngae, khawq-anr ya ur ler ngae tiqjawr, ngar heulof noeq mya. Ngar ghawqshar shaq mya or-e laer aqda aqma aqyuif aqnyir nae maqya jawrni maqsiq maqsur-eu tsawrhaq nae pov-anr le-aer nae yajawr nya khoer-eu laer. Aerlof aerlef nar, arnavni ghawqshar shar ghae lar maqsiq. Irkanr paw noeqmawr lar-eu laer, ghawqshar shar ghae lar laer, khoerngae tiqjawr Miqyaer ngaq-anr heulof naeq mae, aqli-or laer, ngar nawq nae jawrluf ma de laer. Tsawrhaqzaq nawq-anr byaerdzae jir khawfni ngar nawq-anr maqbyaerdzae laer, ngar nawq-anr gaq mir-a. Tmq nya ngaq-anr lurboq ni ghae lar. Nar ngaq-anr heulof mawr-ar nya. Tsawrhaqzaq nae maqoekeuv nya gar Miqyaer oekeuv nya nga. Tsawrhaqzaq nae maqjanr nya-euq jeq, tsawrhaqzaq nae maqbif nya-euq jeq Miqyaer bif nya nga laer. Aqyuif aqnyir ngar kuv-anr ler ngae, ngaq aqyuif aqnyir ngaqma ngaqda ngaq-anr ngar jawrgar maqlar nya. Miqyaer ngar jawrgar lar nya. Ngaqma ngaqda ngaq nae maqjawr mirnae ngar tiqnan-euq naqliq 20, hawrjeq tiqnan-eu naqliq 24 laf jav-eu teugar teu ngar armyav pov noeqshaq-awr nae ngar armyav pov noeqzanq luf laer ngaqda ngaqma maqsiq nya luf-aq. Ngaq aqyuif nyir maqsiq nya luf. Aerlawr khawf Miqyaer ngaq-anr siqnya luf mae. Ngar kuv-anr luf ngae ngar guv-awr, kuv-anr luf ngae ngar guv-awr gav lafkhoer arnavni shaqgawq laer ngaqma ngaqda maqmawr mirnae aqyawfmaf teunav nar maqnoeq keuv nya. Aerlawr khawf Miqyaer mawrluf mirnae aqyawf ngaq-anr cawba luf-aq. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq deuq dawq yagaq ngae ngaq-anr laqkhaq caer nya. Yawzaq-anr ngae yasaq-anr le nae aqjir beuv ler laer le le ngae tiqjawr miqdzaq shirkhav-anr nae zanrtsuini tiqpaw maqir nya ngae tiqjawr zawr guvlar par ghae nya-iq nya. Khoerngae tiqjawr tiqghaq-ir maqcawba nya. Yasaq-eu ghanrcae jawr mirnae nar tiqghaq cawba nya taef mae. Miqyaer-anr arsaq saq-aer mya. Khoerngae tiqjawr khawfni Miqyaer jawr mae laer noeqtmq-ar mirnae laqkhaq caer lar mya. Nar teumirnae aqsur-aq Miqyaer-anr ngaer-euq nar nuisar of of-aer maqdaef nya. Aqsur-aq Miqyaer-euq sarjax maqghov shaw nya-euq nar nuisar of of-aer maqdaef nya. Nuima sar sar maqdaef nya. Miqyaer-euq sarjax ghovshaw-awr nae Miqyaer-euq dawq aqdui ha-euq daefzir-anr dawv-anr taq nar, shardawv taq nar, aqjeq keuvle teurle khawfni nuima sar sar daef nya mae. Nuima sar sar jawr nya mae. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq zani heu, heudeuq mr-awq laer taq. Aqgeu jeq nga nar Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq laer. Nar dzartiq nar Miqyaer-euq iqbax pyeuf-eu jeq-anr hageuf-awq. Smr jeq tiqjeq nar Miqyaer aqdui naeq-aer yawqgar navluf jawr mae. Heu smr jeq aqduimaf yawkawr kawr-aer hawgeuf lar nae arsaq saq ma. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq laer aer-eu teugar teu-aq aqgeu jeq nga. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 165 lof-aer taq nga. Nawq-euq zanrdawq-anr gaq-eu deuq-aq, nuisar of-eu jeq huiqdui dui-awr, tiqjeq-iq aqyawfmaf-anr sanqtif maqbi tif ler-a laer taq. Miqyaer-euq dawq-anr gaq-eu deuq-aq, tiqjeq garkawv nae aqyawfmaf-anr sanqtif maqbi tif nya jeq. Miqyaer-euq dawq nawq-euq lafkhoer dawv-anr taq nar, nawq-euq daefzir aqgeu jeq keuvle teurle khawfni, nawr nuisar of-awr laqkhaq caer nya. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf kawq-anr uvler nae binyaef taq-ar nae, aqyawf aqlaf-anr shmrcav bi paf taq, aqyawf aqkuir shmrcav bi paf taq khawfni, aqyawf laqkhaq caer caer jawr nya mae. Miqyaer-anr jaceuq jaceuq jawr nya mae. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teudawq ghaqkhaer Pawrluv daefzir-anr byanler mae. Aqdui ha daefzir khawf bibyan lar kar-euq. Aqjeq keuvle teurle khawfni aqdui ha Miqyaer jaceuq ma. Haeq heuzir lafkhoer Covid, Omicron laer mya lawr, javlar ngaq laer. Omicron khawfni haqngae, aqdui ha nyawqlar nar Miqyaer jaceuq ma. Omicron nae bisaef khawfni Miqyaer nae jawrler ma. Aer laer laqkhaq caer mir-a. Jaceuq ma Miqyaer-anr jaceuq laer daefle mirnae Miqyaer jaceuq ma. Miqyaer aqduimaf-anr aqyawf bi jaceuq laer kakhof naeq-a mirnae Miqyaer jaceuq ma. Laqkhaq caer ma. Teumirnae Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq laer taq nga. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq. Miqyaer-euq dawq narhaq keuvle teurle ngae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq pan-awr nae, Jarlif yurlaf-awr nae pan-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr hawgeuf sher. Maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq narhaq sher. Guiqlanq shar nae, Aqda Miqyaer-eu, ngaq-anr heujeq keuvle teu aqgeu jeq maeqnaeq laer ghae, Miqyaer-eu laer aqjeq mirnae keuvle-aq laer Miqyaer narhaq sher. Nawr Miqyaer-euq dawq narhaq ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr aerkhof lef-awr nae Miqyaer-euq dawq narhaq ngae tiqjawr, nawr nuisar of-eu jeq za mae. Nawr khawf-anr urler, ur anrler, Covid nargawr nyawqler maqngeur nar, shaqzanq nargawr daqluf-eu maqngeur nar, pyurshuir maqjav ni shaqluf lawrkhawf nawr nuisar of-eu jeq za mae. Nyiq hmq jmq nar, nyiq jeq tiqjeq nar geujeq nga aernar, Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq-anr hageuf-awq. Aqyuif aqnyir-or, aqdui ha daefzir Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq maqhageuf nya-eu nar, laqkhaq caer caer nuisar of-aer maqdaef nya nga nya. Aqjeq mirnae maqdaef nya nga laer aernar, ngar heulof doer tsawrhaq nya, ngar heulof ghae tsawrhaq nya, ngar maqgeur nya or-e laer, ngar-aq, ngaq-aq aqcawq maqhaw nar laer, nar tiq ghaq navnav haeq laer parnoeq-a siq. Ngar-aq jirbaq dawr-eu tsawrhaq, ngar-aq yapir dawr-eu tsawrhaq mirnae uqduq tanqnymr ler maqgeur-a laer, ngar-aq maqmuiq-eu tsawrhaq mirnae Kalizaq deuq naeq-aer keuqler-eu maqgeur-a laer, heulof noeq-eu keuv jawr mae. Heulof noeq mirnae maqle ni jawr-eu deuq keuv jawr mae. Heulof noeq-eu tsawrhaq teu-aq noeqlaeq mae laer ngar aernaeq mawf mya. Garhu ngar-awq heulof noeq haw ma. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur bi oe-euq khoer-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq gharduq bi oe maqnga. Miqyaer bi oe-euq khoer-aq, aqdui ha iqbaxzaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf-ar ni oe-aq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf jawr-aer taq nga laer nar, ngar mirtsaq khoertav oe taq yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr kurle laer oe maqnga. Iqbaxzaq-anr noeqpov noeqpar-awq laer, iqbaxzaq-anr kakhof le laer oe ma laer taq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nawq-anr aerluf-eu iqnan, nawr lavmuiq-awr nae, nawr arshawr nae ngar jawrgar lar laer aertaq-euq ma. Ngar jawrgar maqlar mirnae nae nawr nawq-euq mawrdo lavshawr lavmuiq-ir-awq laer, lavshawr lavmuiq ghaq-eu sanrmirtsaq nae nawr ngar jawrgar lar laer Sanqpaq Yeqsur khoer aertaq-euq ma. Heugar lar-awq laer, ngar jawrgar lar-awq laer, ngar nawq-anr lavshawr naeq nya laer aertaq. Aqsur-aq maqshawr nya laer dur-euq ngar dzaeq, Miqyaer jawrgar ler nae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar ler nae yabi lavshawr-ir nga. Aqyuif aqnyir, haeq teu mae, Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq-anr hageuf-awq laer aer teu gar teu. Aqyuif aqnyir-or, iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-euq sarjax-anr maqghov shaw nyani, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr maqghov shaw nya nar, yawkhav laeq-ir-a. Nawr jirbaq dawrluf mirnae, nawr yakhawf dawrluf mirnae, nawr maqmuiq-eu jeq mrluf mirnae, ngar jawrgar lar-awq, ngar nawq-anr lavshawr naeq nya. Heugar nae nar, ngar nawq-anr daefzir yawshuif bifnaeq-awr nae, nuinoeq nuidur nuilov yawshuif bifnaeq-awr nae, yawshuif shuif laer nawq-anr baedav naeq nya laer Sanqpaq Yeqsur kurluf mae. Aqyuif aqnyir-or, haeq gardeuq-anr aqduimaf Miqyaer nae iqbax pyaeq-eu jeq maqhageuf-eu teu-aq aqjox ghae nga laer haeq gar, Yurdav Irsaqgaqliqoq-anr hawgeuf ma. Yurdav Irsaqgaqliqoq-eu garkawv aqjox nga aqyuif aqnyir-or, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr marbyav 30 byav nae aqyawf anqdzaq. Anqdzaq ngae tiqjawr aqyawf noeqshaq lar. Ngaq nae janr-eu jeq teu-aq, ngaq nae mr-eu jeq teu gar teu-aq laeq-ir-eu nya laer aqyawf noeq ler-aq. Khoerngae tiqjawr aqyawf Sanqpaq Yeqsur jawrgar maqle ni, aqyawf jeq janr ngaq aernar, ngar mrlaeq-aq, ngar laeqbymr tawv ma laer, ngar yawqhar yawqha yarkhaq dar ma laer, aqyawf arcav yur nae arbawr-anr bafsaef ler mae. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur nae iqbax pyaeq-eu jeq maqhageuf-a. Aqjox aer nga laer nar, ngar mrlaeq nar, ngar tsawrca-ir ma, maqngeur nar, laeqbymr khoer-aq ngar yawqha yawqha tawv ma laer, ngar mrlaeq khoer-aq, mrlaeq-eu arpoeq khoer-aq ngar yawqha yawqha bif ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, Yurdav Irsaqgaqliqoq-anr heulof-aer maqbi janr mawf-a. Aqyawf nae mrlaeq-eu ghoer khoer noeqpov noeqpar nae, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir le-euq gharduq hageuf-awq laer aernaeq mawf-a. Heugar nae noeqpov noeqpar nae Miqyaer-euq gar mr-awq laer ngaq-euq zaqlanr pyeuf-ar nae laqkhaq caer guiqlanq dawq deuq tsafgaq-ir-awq laer, Yurdav Irsaqgaqliqoq-anr heulof-aer aernaeq mawf-a. Sanqpaq Yeqsur aerlawq khawf, Irsaqgaqliqoq aqyawf maqhageuf-a. Sanqpaq Yeqsur ngar mrlaeq-eu keuv-a ngeur, ngar yawqhar yawqha yarkhaq dar ma. Nawr tiqjeq khanq maqlar-awq-a, nawr tiqjeq maqcawba lar-awq gha laer ngaq nae mrlaeq teu-aq, ngar yawqhar yawqha yarkhaq dar ma laer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer naeq-eu dur-a. Yurdav Irsaqgaqliqoq teumirnae aqyawf arcav bafsaef-ir-a. Aqyuif aqnyir-or, haeq heu mirnae aqdui ha-euq daefzir khawfni tiqpov navnav laeqlar calar mya. Laeqlar calar-euq mirnae Aqda Miqyaer-eu ngar nawr jawrgar lar maqgeur nya laer taq-ir. Ngar laeqlar laeq-ir ca-ir mirnae Aqda Miqyaer-eu laer, nawr-aq Sanqpaq Yeqsur teumirnae bifnaeq lef lawr-euq mya laer, ngamaf-anr shiqshaq-aer ghoe nae-aq ngamaf nawr nuikhanr shir tsawrhaq maqpyeuf-ar nya laer, ngar Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav-anr kamq shir-euq Iqbax pyaeqnaeq-eu nawq nae iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr ngar hageuf ma laer nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar ler nae iqbax yashar pyaeq ler nga. Aqdui ha nae mrlaeq khoer aqdui ha laeqbymr tawv-ir maqngeur. Sanqpaq Yeqsur jawrgar ler nae yashar pyaeq ler nga. Miqyaer jawrgar ler nae yashar pyaeq ler nga. Khoerngae tiqjawr nawq-anr Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq-a mae. Yaerbof aqjox aertaq nga laer nar, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer taq, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha ngaeqdov nar, yawqha iqbax yawqha ngaeqdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawrtsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf mae laer taq. Aqdui nae mrlaeq-eu khoer laeq-ir mya laer Miqyaer-anr aernaeq ler ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu jeq khoer dawqtawvluf tsiqdzae jir-awr nae dawqtawvluf yawtsaq yawdawr jeq dawv-anr naeq nga. Sanqpaq Yeqsur-euq yawtsaq yawdawr-ir dawv-anr naeq nga. Teumirnae aqgeu ghaq maqkaq, ngar-aq yawlaeq jeq mr-eu mirnae uqduq tanqnymr ler maqgeur nya. Miqyaer-euq maeqshi ler, Miqyaer-euq maeqshi yawf ler maqgeur nya laer noeqtaq-eu deuq-aq noeqlaeq mae de. Aqgeu ghaq maqgeur nya laer dur-eu, lavlaeq nya laer dur-eu nar, Miqyaer-euq maeqshi ler nae kawrshar pyaeq ler-awq. Miqyaer-anr tsafgaq dzawrgaq naeq ler-awq. Aqda-or, ngar laeq-ir mya laer, ngar iqbax pyaeqnaeq laf laer, Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr yawkawr kawrma hageuf laf. Hageuf-eu nar, nawr nuisar of-eu jeq, nuima sarlaevni nawq daefzir lafkhoer jav-ar taef-a. Aqjeq mirnae nuima maqsar nya nga laer nar, yawqha yawqha iqbax maqpyaeq mirnae, saqlor arjeq nae maeqtaq-eu tiqdawq laer taq. Iqbax naf-eu tsawrhaq yawqha yawqha iqbax maqpyaeq-aer, aqcawq khawfni yawqha iqbax maqpyaeq naeq le-a, maqpyaeq naeq-a laer noeq mirnae mae laer aer-a. Aqjox nga, iqbax naf-eu tsawrhaq yawqha yawqha iqbax maqpyaeq-aer, aqcawq khawf yawqha iqbax maqpyaeq naeq-a laer noeq-eu mae laer taq. Miqyaer jawrgar ler maqgeur nya ngar yawlaeq tsawrhaq mirnae laer noeq tsawrhaq khoer-aq, yawqha yawqha khawf iqbax maqpyaeq-aer, Miqyaer khawfni iqbax maqpyaeq naeq-a laer noeq-eu tsawrhaq mirnae mae. Yurdav Irsaqgaqliqoq khawfni heulof mae. Yawqha yawqha iqbax maqpyaeq naeq-aer, Miqyaer khawfni iqbax maqpyaeq naeq-a laer, Sanqpaq Yeqsur khawfni iqbax maqpyaeq naeq-a laer aqyawf noeq-eu mirnae mae. Teumirnae iqbax naf-eu tsawrhaq maqpyeuf mawf nar, yawqha yawqha iqbax pyaeqnaeq-awr, Miqyaer aqdui ha iqbax pyaeqnaeq-a mae laer aqduimaf ya jan nga. Teumirnae yawqghaq navluf kurcawq ma. Miqyaer jawrgar lar-awq laer, Miqyaer tiq ghaq taef mae de, aqduimaf-anr kakhof-eu jeq bifnaeq nya. Yeqsur-euq baqdanae taef mae, aqduimaf iqbax nae puq-ir nya-eu. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer laer taq, mq-eu uqmov tsawrmyanr yawqmyanr yawq-anr maqbif taq laer, kakhof-eu jeq zanya ni tsawrmyanr yawqmyanr yawq-anr maqbif taq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae maqngeur nar laer, nawr kakhof-eu jeq za mawf nar Sanqpaq Yeqsur hageuf lar. Nawr kakhof-eu jeq za mawf nar Sanqpaq Yeqsur pov lar. Maqngeur nar Kalizaq deuq khawfni iqnan nanr nae mrlaeq-eu jeq, maqnoeq maqdur gar mrlaeq-eu jeq Miqyaer-anr tsaf nya. Miqyaer-eu laer, ngar laeq-ir mya laer, ngar iqbax pyaeqnaeq laf laer, ngaq-anr yawshuif shuif laer baepar naeq laf laer, yawoer jeq dawqtawvluf lafbyov jir naeqlaf-awr, dawqtawvluf yawshuif bipyeuf lar naeq-awq laer Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer shar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf aqjox-aer taq ngaq laer nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawrtsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf taef-a laer taq. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aqyawf nyir-awr, arsaq saq-eu jeq aqgeu jeq nga laer aernar aqyawf nyir-awr, Miqyaer aqdui naeq-aer yawqgar navluf jawr mae laer taqngae laer taq. Nawr aqgeu deuq irkeuv khawfni Miqyaer nawq nae jawr mae de. Aqgeu gar irkeuv khawfni Miqyaer nawq nae jawr mae. Miqyaer-euq yaerbof aqjox-aer taq ngaq laer nar, Jaceuq deuvma 7 deuvzaq 10 aqjox-aer taq, ngar nawq-euq saflar-anr nae aqgeu gar irbyov nya-eu, nawq-euq maeqshi nae aqgeu gar civbyov nya-eu, ngar mq-anr ledav nar, nawr khoergar jawr-eu mae. Ngar ngaq-euq yufzar shiqbuir lanma-anr taqir nar, shiqbuir lanma-anr taqir nar khawf, nawr khoergar jawr mae laer taq. Aerlef nar aqjox-aer taq nga laer nar, aqdui mq khoertav jawrler nar khawfni Miqyaer khoergar jawr. Shiqbuir lanma-anr civ laf-ir khawfni Miqyaer khoerdeuq jawr-a laer taq. Teumirnae Miqyaer-aq aqdui nae yawqgar navluf jawr mae laer aqdui maqya ngae nga. Miqyaer-euq sarjax teu-anr maqya ngae nga. Aqyuif aqnyir, aqgeu ngae maqkaq, aqdui Miqyaer naeq-aer, aqdui Miqyaer aqdui naeq-aer maqjawr-a laer aqdui noeq nar, ngaer nar, aqdui noeqshaq-eu noeqzanq-eu jeq jav mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aqgeu ngae noeq-eu nar, khoerngae aqdui nuisar of-eu jeq, guv gav-eu jeq nae ghaqler nya mae. Aqyuif aqnyir, nawr iqnymr COVID garkawv taef-aer ya ja mya, COVID jav mirnae, COVID teugar teu nargawr-anr yadaq luf ngae tiqjawr Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer dur-euq nar, nawr khanq maqlanr-awq ma. Nawr iqnan narluf-eu nae shirtaw taeqni keuvler taq khawfni, nawq-euq saflar khoer-aq Miqyaer uvlanr taq-awr nae Miqyaer nawq-anr nawq-euq saflar khoer siqbuir lanma maqbi ir ni ghanrkhof mae laer nawr jan, nawr janluf taq nar, nawr nuisar of-eu jeq zaq mae. Miqyaer aqyawf gar nav-awq jawr mae. Siqbuir lanma-awr nae ir-a. Mq khoertav-awq jawr, gar tiqdeuv-aq jawr-aer taq nga laer nar, ngar uqshawq-eu aqdanr dziq-awr, khaqdui dui-eu iqmalavshav-anr jawrbyov ir-eu lawr khawf, khoergar nawr nawq-euq aqlaf nae ngaq-anr nyaeftaeq-awr, ngaq-euq aqlaf nae, nawq-euq aqlaf nae ngaq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a laer taq. Uqshawq-eu aqdanr dziq-awr maqngeur nar, aqdanr tsoflar-awr nae aqgeu deuq zawbyov ghae khawfni, Miqyaer-euq aqlaf nae laer nyaef khof laf laer aertaq. Miqyaer teugar teu-aq aqyawf yawqgar navluf jawr nae, yawqjeq navluf-aer yawf uvlanr luf mirnae, aqgeu deuq cif byov-ir nmr. Aqdui iqmalavshav-euq danqdanq ir-anr nae jawr-ir laf, lafnoer nae laer huiqdov-aq nga aqyuif aqnyir. Awr jeq Miqyaer-euq gharduq-aq, aqdui siqbuir lanma-anr ir-anr laf, haeq laer, aqdui ha haeq laer gheudov-aq nga aqyuif aqnyir. Aqdui ha Miqyaer nae maqcaev muiq nya. Teumirnae Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae, yawqgar navluf. Miqyaer maqmawr nya-eu gar aqduimaf maqjawr nya. Miqyaer maqmawr nya-eu tsanr laer maqjav. Teumirnae yawqgar navluf, yawqjawr navluf, Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer nawr maqya ngae. Miqyaer-euq sarjax teu mq-anr nawr yajan taq. Nawr shaq-awr zanq, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae, khoerngae khawfni gardzaq garkawv-euq ghanrcae Miqyaer jawrluf mae laer nawr taq ngae. Aqyuif aqnyir-awr haeq laer narhaq mawf nya. Gardzaq garkawv dovlar ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer-anr sharpov luf ma laq? Maqngeur nar laqkhaq caer nuisar of ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer-anr ngaeqcawq luf ma laq? Myaqmyaq tiqpav laqkhaq caer nuisar of ngae ngaer-awr, shaq-awr zanq ngae taef-aer noeqmawr lar mae. Aerlawr khawf shaq-awr zanq ngae noeqmawr lar-euq khoer khawfni maqgar mae. Maqnoeqmawr-euq gar aernar, aerlef nar Miqyaer gardzaq garkawv-anr ghoe-awr nae aqdui ha-anr aqyawf jawrkawv bi ghoflar ni aqyawf laeqhmq taq mae. Teumirnae yawmuiq mae. Shaq-awr zanq ngae taef-aer sharpov khawfni maqsharpov gar aernar, teumirnae aqyuif aqnyir haeq shaq-awr zanq ngae tiqjawr Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae. Nawr nawq-euq uqduq tsaevkanr tiqkanr nae Miqyaer gui taq jir-aq laer aer ngae tiqjawr, nawq-euq mawrdo shiqshaq lafkhoer aqgeu jeq arciv civ taef, uicuiv civ taef narlar khawfni Miqyaer aqyawf siqnya luf mae. Aqgeu jeq narluf laer nawq mawrdo lafkhoer Miqyaer jov-aer taq nga laer nar, nawr nawqma uqma-anr maqtsaevler minav nae aqyawf mawrkawr kawr dzeur taq-euq laer, aqjeq aqjox ghae laer nawq mawrdo nar. Teumirnae Miqyaer siqnya jir-awr nae Miqyaer hawlanr luf mae. Teumirnae Miqyaer yawqgar navluf jawr mae laer taqngaer de laer aqyuif aqnyir-anr ghaq lof binaeq mawf nya. Iqnan aqdui ha teugar teu ngae nar, Miqyaer ghoer mr-eu jeq maqngeur nar, shaqzanq narkawr javlar ngae tiqjawr aqdui ha laqkhaq caer caer maqdaef nya laer. Aqyuif aqnyir-anr haeq nymrjav ghaq bif-eu haeq gardeur nae nar naq ma. Guiqlanq huiqma iqnyir de gardeur-anr cantae naeqlaf-eu ngaq nae cantae naeqlaf-eu nymrjav-aq, taesar maqbyov nya-awr nar, yawmuiq mya nymrjav-aq nar, yawqmir yawqnmr taesar byov-aer byov-aer lawr maqgaq larni lof ghae mae nar, mr dzaw dzaw luf mirnae, mr dzaw dzaw luf mirnae arcuiv maqsheu nya. Gar nae maeqhu paw le nar, teunav maqser mrnya dzaeq nyani laer, tiqkawv lof-aer mr dav lef ba laer kurcawq ma. Haeq gardeur-anr aqjeq mirnae heulof-aer nga laer nar, nawmaf khawfni ngaq nae mrluf gar dur mya. Taesar maqgaq lar nar-awq ni, taesar maqgaq lar nga saqlaq de laer bof-anr lef mirnae, teugar tmr baqdanae nawmaf khawfni ngaq nae mrcaw luf mya laer jan nya. Nar, maeqhu paw le dav ngae, nawmaf-anr ghaq geujeq bi bifnaeq mawf nya laer maqngeur nar ni aqsur-anr guiqlanq bi shar caw mawf nya laer khawfni bof-anr lef nya mae de. Nar, tiqmir navnav arduq artiv teugar teu maqaer nef ni le mya. Aerlawr khawf yawqmir aqnav-awq haeq laer bisiq nya mawf nya. Guiqlanq shar caw-eu jeq jav mae laer lawr, gardeuv bof-anr lef nya mae laer. Nar nymrcif khawfni uqshoe ba nae maqaer naeq mirnae bof-anr lef mae-aq, maqaer naeq mir-aer mawf bof-anr taq nga laer aer mya. Tov-eu ni iqbax sharpyaeq ma heu nar, bof-anr nya mae de. Aqgeu jeq guiqlanq bi shar caw mawf nya laer maqngeur nar, aqgeu jeq garkawv maqghovshaw nya laer nar, ngar yur-awr nae ngar gardeuv guihaw-awr nae ngar haeq gar aqyawfmaf siqnya-anr deuq-anr narhaq-aer nae gar aqyuif nyir-anr ja shaw naeqlar ma. Nar gardeuv-anr Lawr mirkhanq-anr jawr nae khawfni hawluf nga de gardeuv-anr bof boftaq nga. Nar, guiqlanq mar de gardeuv hawluf-eu yawqghaq navluf-anr. Nar, aqkar nuicif, nishawq cif, nishawq cif daqliq siqlaf guiq-anr nae, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq-anr tiqpov par dzoer ma. Aerlawr khawf ngaq nae maqngeur-a, hawjeq zaqguq deuq naeq-a. Nar, gardeuv-aq yaerdawq khawf nymr-eu Facebook page pawnae tiqkawv lof-aer dzoerluf ma. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq ma de gardeuv-anr hawnaeq laf-eu, aqyuif aqnyir-awr haeq gardeuv-anr arsaq saq-aer ngae, heulof-aer saq mawf nya. Aqdui Miqyaer-euq maeqnan yacan tae ngae aer ngae tiqjawr, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 12 heulof-aer taq, aqdir aernar, aqdui Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer lawr, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daefmawf-eu tsawrhaq teu-aq, khaeq-awr khav gar yadaq mae laer taq. Aqyuif aqnyir-awr, aqduimaf Miqyaer-anr can tae ma laer aernar, pyurshuir pawnae laf, maqngeur nar, nargawr nar-eu pawnae laf, maqngeur nar, tsawrhaqzaq-anr nae aqduimaf-anr taesuf lar-eu laf laer, aqgeu jeq garkawv-awr nae maqaer, tiqjeq garkawv-awr nae aqdui haq-anr taesuf lar nga aqyuif aqnyir-awr. Aqjeq mirnae nga laer nar, naef saqdaq aqduimaf-anr Miqyaer jawrkawv maqbi le-eu laer laeqhmq taq nga. Nar teumirnae yaerbof aer-eu lof-aer aqdir aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daefmawf-eu tsawrhaq khaeq-awr khav gar yadaq mae laer aer-eu teugar teu-aq, teugar teudeuq-anr aermawf mae aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae aqdui nuima sarpaq-aer maqghae yamq-anr nuima sarnya ni uqsoe aerlaf-euq lof-aer aqdui ha heulof ya dzawgeuf mae aqyuif aqnyir-awr. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf, nar Miqyaer-euq sarjax-anr ghovshaw, nar Miqyaer yawqtar navluf yawqjawr navluf aqduimaf nae jawrluf mae laer taqngae laer aernaeq mawfnya. Aqyuif aqnyir-awr haeq gardeuv-anr nae nar ghawq-ir ma. Nar ghawq-ir ngae tiqjawr aqmyanmyan lof-aer dawqcar Miqyaer caev ngae laer aer-eu dawqcar bymr narhaq-anr nae tiqkawv lof-aer ghawq-ir ma. Nar aqnymr maqghawq-ir minav nae guiqlanq tiqpov lof-aer shar mawfnya. Guiqlanq shar nae Miqyaer-euq dawqcar, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar, Miqyaer-anr tsawrhaqzaq-anr gaq-eu, Miqyaer caev ngae laer aer teugar teu, dawqcar teu bymr narhaq-ir ma. Awr jeq tsawrhaq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr caev caev-aer tsawrhaqzaq-anr byartawf le-euq laer aermawf nga. Dawqcar teu bymr-a nar teumirnae yawqmir-anr nav teu bymr panpan-aer bi narhaq ma. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr heunar jawrkeuv heuyamq-anr dzoer ma laer kurcawq ma. Nymq-mr ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui dui mya de Aqda Miqyaer-eu hae, ardanq bae-awr nae ghanrcae arsaq saq ngaeqkeuv nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae, Aqda Miqyaer-eu maeqhu paw ngamaf yamr yashar davlef ngae teunav maqtser mrnya dzaeqlarni, Aqda-or haeq gardeuv narhaq luf-eu deuq khawfni, Aqda-or guiqlanq huiqdui dui mya de nawr sheuqghae nae aqyawfmaf-anr hawsav naeq mirnae nar, aqyawfmaf-anr laeqhmq taq-awr nae gardeuv-anr bi narhaq lar-euq mirnae, Aqda-or haeq aqyawfmaf nawq-euq dawq-anr gaq-awr nae aqyawfmaf ya narhaq-euq lof-aer, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer nawr nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq hawjeq gar mr-ir lawq. Nar, nuisar of-eu jeq aqyawfmaf-anr bifnaeq lawq. Aqda-or haeq aqyawfmaf ghawqmya pov nuima sar paq-aer maqghae aryamq-anr yajawr mae. Aerlawr khawf aqyawfmaf nuima sar sar daefnya ni nawr jawr nae sheuqghae naeq lawq. Aqda Miqyaer-eu haeq gardeuv nae nar ngamaf ya ghawq-aer ngae tiqjawr, tiq ghaq tirghaq-euq daefzir-anr nawr guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq-awr nae, aqjeq yamr yashar-ir maqkaq, Aqda Miqyaer-eu haeq nawq-anr dawqpae taq-awr nae nawq-anr dawqtsaf dawqdzawr jeq ter mr nae, mr-awr shar-ir nyani nar, ghoer nar nawr guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq nyani nawr jawr nae sheuqghae naeq-a laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-aer shar ma. Aqmeq. Nar haeq gardeuv Dawqcar narhaq-anr nae arsaq saq ma de. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguq lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav-a. Muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev-eu gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbi siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mr aerdov le ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev-eu gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbi siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr ma-aer zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbi siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-eu siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbi siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Miqyaer caev ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.